Ja, hi, willkommen, mein Name ist Daniel LP und ich begrüße euch zurück zu Let's Play Tales of Xillia. Ja, wir sind, ich denke mal, nee, im Audienzsaal. Vor dem Audienzsaal, ja, genau. Ja, wir sind hier immer noch im königlichen Palast, wollen die Lanze von Kresnik suchen und boah, dass ich mich nicht, wenn ich so ein Kurzzeitgedächtnis habe, das ist einfach nicht zu fassen. Und ja, wir gucken mal, was hinter dieser Tür liegt. Bestimmt der König höchstpersönlich oder dieser eine Typ, der immer bei ihm ist. Oder die Lanze von Kresnik. Das hätte ich als nächstes gesagt. Ehrlich. It appears some rats have snuck into the palace. They should be here any moment. Who are these vermin? I needn't have asked. So you've arrived, Maxwell. And looking much more spry than I expected after your injury. All to stop you. Go wait by the lamps. We'll obliterate those northern savages as soon as oh I'm nein, finished ein with König Maxwell. As you wish. Ilbert, will you really raise your sword against your master? My only master is Lord Klein. There is no other. I'm willing to forgive such insolence. If you return to my side. Once I thought you had the potential to be a great king, but now I see you've become unworthy of the throne. No one in this world is more worthy to sit upon this throne than I. You still don't get it, do you? You lack the qualities needed to govern humanity. Foolish girl, a king only needs one quality, birthright. He is born into his power. So he can sacrifice his own people? Of course. Again, that is my birthright. Now I'll extend my influence over the spirit realm as well. You will control no one. No man and no spirit either. Foolish boy. Has Maxwell's impudence rubbed off on you as well? You can call me whatever you want. Do you have any idea how much your actions have tormented Rowan here? Any idea at all? Jude, please. You people think peace is some sort of right. You are mistaken. Peace is a luxury, not a right. Surrender yourselves into my service. That is your duty as my subjects. You are beyond salvation. I'm through wasting my time with you. Let's put an end to this right now. I now share all of the mana absorbed by the Lance of Kresnik. Once I believed that you and I were two friends who traveled along the same path in life. However, now it seems we've reached our journey's end. With a philosophy like that, life must be convenient. But your beliefs have become a royal pain to all of us. They're just illusions of grandeur. I can't believe that someone like this could be our king! It's time someone knocks some sense in you! Jude and Mila and everyone! I have to protect my friends! Up with his head! Up with his head! What? Someone needs to put a stop to your ambitions! And that would be us! So, komm her. Now I shall show you the power that will unite Riza and Maxia. So, der Kampf gegen den König. If you wish to fall from grace, so, warte, ich habe auch so ein großes Schwert. Da kann ich auch hier. Ich kann Erdbruch. We shall see, old friend. But enough talk. There is no greater language than that of war. Have at you. Very well. So be it. Castlevania. It all ends here. Indeed. Oh. Oh. What the? What? Ach du. Ron. Nein. Kaum hat er aufgehört. Boah. Kann man ja aufhören zu reden. Sonic Bro,
Nein, meine TP schon wieder. Verdammt. Ja, ich muss mal mit Leia verbinden, weil. Oh! Weil Rowan irgendwie. Keine Ahnung. Kann ich irgendwie. Heute? Ja. Ah ja, Clown, genau. Ha, haha, haha, haha. Weil Rowan in meiner Nähe und Elisa auch ab. Oh nein. Ich halte mich von ihm fern. Er hat Dingens. Nein, er kann zaubern. Willst du mich auf den Arm nehmen? Au. Oh nein, ich habe schon gesehen. Das Ausrufezeichen. Elvin, Jude. Nein. Na, aua. Ja, Leia, brauch dich mal kurz. Nein. Oh. Hör auf mit diesem Angriff. Na, warte, komm her. Verdammt. Ich hab nicht getroffen. So, dann war's. Ich hab schon was von ihm geklaut. Oh, danke. Zack. Komm her. Au. Warte. Was? Leia? Nix da. Sie hat gar keine Dingens, ne? Keine. Weiß ich nicht. Verdammt. Da kommt nochmal Jude hier. Wenn ich jetzt wüsste, wo sein Angriff kommen wäre. So. Okay, und jetzt. Zack. Damn. Und jetzt. Fatal Fury. Oder Final Fury. Fatal Fury, genau. Rowan, komm mal her. Oh, verdammt. Rowan, hau ab. Elisa, hau ab! Oh, was machst du da mit ihr? Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Das wird nicht... Mann, ich weiß auch nicht, was manchmal mit den verbundenen Leuten hier los ist. Manchmal gehen die einfach auf den Gegner los und manchmal sind sie einfach am A der Welt. Verdammt! Au! Au, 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 au. Ja, komm her. Nein! Au! Nein, nicht der Angriff. Der Angriff, genau. Ballern wir uns mal ab mit mir ein. Boah, alle haben so wenig TP. Verdammt! Bleib hier! Ja, nix hier, Air Pressure. Jawohl, gut. Jetzt haben wir dich. Genau. Einmal flink zur Umrundung wäre auch sehr schön. Was mache ich hier? Ich krieg dich gleich. Na, warte. So, du bist jetzt auch mal kurz weg. So, Mila, komm mal her. Ha, ich bin los, was machst du hier? Ey? Aua. Damn. Oh. Verdammt. Und keine TP. Klar. Elise, was machst du denn da? So, erstmal alle verbinden hier. Oh Gott. Nein.
Es ist am Spam. Was hast du mit Leia gemacht? Luftfeuer. Zack. Und zack. Und erledigt. Noctagon, you have lost. I request that you stand down. War ein Kampf. Heftig. You fools, if you kill me, then you will be unwittingly handing Rashikal over to Gaius. Regardless, as king, you must answer for your crimes. Nonsense. With the Lance of Kresnik, I shall have absolute power. That's enough. Mankind wasn't meant to wield such power. It would destroy the world as we know it. And you as well. Mila, wait! This man is Rowan's friend, so Rowan should handle it. Noctagal. A country without its king is doomed to chaos. You have turned away from the responsibility you must bear. We have both turned away. King Noctagon. Ilbert, you're not saying that I should... Let us build a new future for Rashagol together. You mean you would bear the burden of my crimes as well? It's of no consequence. Rowan. Do it. Yes, Master. Not some. Octagon. Who is it? Who's there? No, they must be after the Lance of Kresnik. Don't worry about me. We must hurry. What the heck? I've no excuse for my performance. Age must have dulled my combat skills more than I'd realized. Nachtigall's tot. It must be awful to lose a friend. Poor Rowan. I'm sorry for your loss. I'm fine, everyone. Fighting such an impassioned battle gave Noctagal and I a chance to understand each other again. We have walked different paths. But it was good to remember a time when we called each other friend. I have no regrets whatsoever. I see. Then there is nothing further for me to say. Do you think that King Noctagal felt the same way? For Owen's sake, I sure hope so. Yes, I do believe he did. Thank you. All of you. So. Boah. Ich würde ehrlich gesagt wieder speichern und Feierabend machen. Weiß ich, habe so einen Speicherpunkt fetisch, aber naja, glaube ich, zu meinen Speicherpunkten gehen. So, jetzt gucken wir uns das nächste Mal an. Schaue ich hier noch die Liliumkugeln von allen? Bestimmt nicht, aber naja, zack, wir haben schon mal hier das Ding wieder ausgeweitet. Da so, kann ich doch unmöglich jetzt alles hier nachgucken. Halbmondblitz. So, mehr KP. Mehr Klugheit. Und mehr TP. Verdammt, ich hätte die Sachen erlernen können. Ja, okay, dann machen wir den Rest im nächsten Part. Und ich bedanke mich fürs Zuschauen. Und das gucken wir uns auch im nächsten Mal an. Keine Sorge. Und ich verabschiede mich und wir sehen uns dann im nächsten Part von Let's Play Tales of Zilla.
Ich bedanke mich fürs Zuschauen und sage Tschüss.